Hai semuanya, perkenalkan saya Jose, perwakilan dari bagian finance accounting PT Sumber Plastik Top yang bergerak di usaha pengolahan plastik. Dan kami merupakan salah satu klien priority dari SAC Semarang yang implementasinya dilakukan selama 15 hari. Kami dari PT Sumber Plastik Top, kami bergerak di bidang industri plastik. Nah, konsultan dari SAC Semarang ini yang membantu PT Sumber Plastik Top saat ini ada Kak Anissa dan Kak Krisna. Di sini saya dibantu untuk menyelesaikan masalah mulai dari produksi hingga proses training dan juga diberi pelatihan. Hai semuanya, perkenalkan saya Jose, perwakilan dari bagian finance accounting PT Sumber Plastik Top yang bergerak di usaha pengolahan plastik. Dan kami merupakan salah satu klien priority dari SAC Semarang yang implementasinya dilakukan selama 15 hari. Di sini kami dibantu untuk menyelesaikan masalah mulai dari produksi hingga sampai proses bisnisnya, dan juga kita diberikan training. Harapan saya di sini sebagai salah satu klien priority SAC Semarang, pastinya kita bisa berhubungan untuk jangka panjang ya, pastinya long lasting. Jadi nggak cuma sampai di sini aja, dan kita selalu dibantu untuk kedepannya. Harapan saya melalui Accurate ini bisa menjadi lebih setia lagi dengan kami, sehingga kami lebih enak untuk melakukan tanya jawabnya. Terima kasih. Saya sukses terus, settle. Halo semuanya, saya Ahmad, CEO dari SAC. Di sini saya ingin menginformasikan tentang layanan Seto Priority, di mana Seto Priority adalah implementasi berbasis proyek jangka panjang dengan tim SAC profesional lebih dari 3 orang. Oke, untuk lebih lengkapnya silahkan hubungi kontak di bawah ini. Terima kasih.